Molweni tokwana nonke. Hayi vumani kaloku molweni. Ukuze ndiniqonde into yoba nilapha niyandiva ndicela wonke umntu xa ndisithi molweni nindive ndithi nam ndinive ndisithi molo tata. Molweni tokwana. Molo tata. Sizawuqalisa ngoku. Sizawuqalisa ngoku ndiyacela ke into yoba occupy ezitafile abantu ababekelwe ukuthi ba-occupy itafile ezi. Thetha ke ngama-VIP. Inhloko zonyoka nto zakuthi. Inhloko zenyoka. Kuthiwa kuyahluka ke ngobuqaqawuli. Ngohamba mosandisi? Yes. Ngexesha ke sisalindile bakhona abantu awusafuneke bayothathwa phakathi. Lo mcimbi sizawuqala ngenkonzo. Njengabantu abakholwayo, abantu abazana noThixo. Nendicela ke into yoba sinike imbeko kuyo aze athi umntu ongutata enze njalo ukuhlonipha umsitho lo sikuwo xa sizawungena ngokuthi athule into esentloko aze umama onelizwi lohlabela abegrisa nje umsitho lo ngengoma yenkonzo. Ndizawuthi ke ethubeni ndiyibambe ingoma ndicele lowo uzawuza ngaphambili azosinika umthandazo wovula umsitho lo. Cela ke ilizwi lo unelizwi lohlabela sigrisa umsitho ngeculo lasecaweni. Wena wafela aboni bomhlaba wena wasisa isizwe iba nothuthumo Mandicele ke sihlale phansi umzuzu ubemnye. Mandiqale ndibulise ikhaya lamangwevu, ndibulise ikhaya lecala lakulomama, ndibulise amakhaya asondeleyo kule family, ndibulise wonke umuntu okhoyo ongokuhlala nolindwendwe nosisihlobo nongummelwane nalowo uqhele ukunikwa imbeko yakhe kwindawo yakhe mna endingamaziyo. Lo mbeko aqhela ukuyinikwa ndiyamnika. Ndisithi ke emini nje emaqanda ngelihle igama lenkosi yethu Yesu Kristu. Molweni nonke bazali. Ndima apha ngalo mzuzu ndicelwe nemizuzu imbalwa kokuba masivule nomsitho. Endizawuma ke lo mizuzu imbalwa ndisenza oko. Ndiyayazi ke ndingumntana waselokishini. Into engafunwayo phaa kuthi elokishini inye ukubambezela umnxeba. So nam ukuba kwam apha ndi-aware
okokuba nantoni na endinoyenza ndingakhathali, loo nto iyawubambezela umncili. So ndivumeleni ke Mama uSolwandle, ndizawubeka ilizwi, ndawugqiba ubeka eli lizwi nditsho nje ukuba liphi lithetha ukuthini. Ndawugqiba uhlabele ulizalisa idinga lakho, sizowuthandaza sibe sivulile umsitho. Zezo zinto zimbalwa kuphela. Mandilibeke ke ilizwi apha kule ncwadi kwabaseKorinte bokuqala, isahluko sese-13, ivesi ye-11. Corinthians chapter 13 verse 11. Kukho amazwi afundeka ngolu hlobo. Oko bendingumntwana, bendithetha ngokomntwana, ndiqonda ngokomntwana, bendicamanga ngokomntwana, ndithe ke ndakuba yindoda, ndazibhangisa izinto zobuntwana. Oko bendingumntwana, bendithetha ngokomntwana, bendiqonda ngokomntwana, bendicinga ngokomntwana, ndithe ke ndakuba yindoda, ndazibhangisa izinto zobuntwana. nguPawulos lo uthetha la mazwi ebhalela ibandla laseKorinte. Uthetha apha ngezinto ezimbalwa xa ebhalela elibandla. Okokuqala sawuqaphela kule verse that there is a progression. Kukho ukuqhubekeka kwezinto, kukho ukukhula kwezinto. There is a progression. Izinto apha kule verse azimanga ndawuninye, zisuka kwesi sigaba ziye kwesi sigaba, zisuke kwesi sigaba ziye kwesinye isigaba. Nantsi into esizayiqaphela, there is a progression. So uPawulos apha utshila loo nyaniso for starters, that in life, in whatever you do, there must be a progression. Funeka izinto ziqhubeke. Uba ungumntwana, si-stage eso soba ngumntwana, kodwa awupheleli ebuntwaneni, because there is a progression. Uyagqitha ebuntwaneni ube yindoda. Bendithe ndingoselokishini, kupha kuthi kuphela apho umntu athi ena 63 years engumama, umbone esazinyanzela ejinini, umbone xa ezijonge esipilini esithi ndilitsotso mntanam. Kupha kuthi kuphela. And i-challenge yintoni? Yi-progression. Akafuni kukhula, akafuni ukukhula. Secondly, uya kredithwa umntwana xa esenza izinto zobuntwana. Uyamkreditha kodwa no uzawukhula, no uzawukhula. So uyamkreditha umntwana because wenza izinto zobuntwana kwaye naye ungumntwana. Uthi kuPawulos le rhamente uyifundisa loo nto yokukhula nabazali bakho yokwala. Eyona nto bayifaka kuwe ngalo msitho yinto yokuba in your life must be, kufuneka kukho i-progress, inkqubekela phambili ebomini bakho.
ngoku awubungumntwana silikhaya besikuyekele okokuba uzenze izinto zobuntwana because ubungumntwana. Because utsho uPawulos apha mandithethe ke ezinto zibe ntathu sizothandaza kule context ndithetha kuyo. Nantsi into eza kunceda ebomini zokwala kule nto ithethwa nguPawulos. Okokuqala yinto endithi yi-learning. Kule ndawo ungena kuyo ngoku yobudoda eyona nto ibalulekileyo yi-learning, kukufunda. You must learn le nto ungena kuyo. In fact, not ubudoda bodwa, but the unique principle of life that you must learn. Noba ungena ebudodeni, nokuba ungena emtshatweni, nokuba ungena kwi-institution ophangela kuyo, the most important thing in your life, you must learn. Futhi le nto ithi xa ndithi kufuneka ufundile iyayisusa zisuka i-perception yokuba ungeza usasi. Uyingozi umuntu athi engena kwi-institution abe sele yazi. Uyingozi umuntu athi engena emtshatweni abe sele wazi. Uyingozi umuntu athi engena ebudodeni abe sele bazi. You must give yourself a moment at a time and the progress of learning. So you must learn for starters. Noma utshatile mfunde manje unkosikazi wakho, amfunde unkosikazi wakho. Sinike i-chance yokuba ngoku ndikwi-learning kulo mtshato okanye your partner to be precise. Okwesibini, into ekufuneka unayo xa ungena kwi-institution, xa ungena ebudodeni, xa ungena nakweyiphi na i-relationship for that matter. Okokuqala ndithethe you learn. Okwesibini, you must know. Funeka ke ngoku ugqithe kwi-learning, ufike kulaa nto kuthiwa yi-learning curve. Ne? Ufundile wagqiba. So ke ngoku you must know. Funeka uyazi ke ngoku le nto kuyo. Uba uyindoda, akufunekanga umane ufundiswa ngobudoda ngoku uyindoda. Sinaloo challenge yabantu abaye baye ehlathini bafike apha ba-assume into yoba bangamadoda kanti izenzo zabo basengabantwana. Kufuneke ngoku sebengamadoda kufuneka sine-duty yokuba sibafundise ubudoda because kange babe nayo le chance yokuba babufunde ubudoda babazi. Indoda ithethe yonke into. Indoda ayiphenduli yonke into. Isidima sayo silele kwezo zinto zokuba ingatsityiswana impukane edlulayo, ingothuswana ngumsingizane omkanomoya. Indoda iyazinza ithule yeke ezinye izinto noba zithethwa ngawo uyazibona uba hayi. Wayesithi omnye utata owayendigosela ndisangena ebufundisini wayesithi, fundisi, le nto ikothusayo yimbuzane ejikeleza iphondo lenkomo. So uzama ukuthi ayikho nto izayenza le nto. You need not to bother yourself on it. So kubalulekile ndokwala ebudodeni bakho ungaphenduli yonke enye into. Ufunde then wazi. Noba i-relationship funeka ukuthi wayifunda le relationship yakho ufikelele kwi-stage soyazi. Funeka uyazi into yokuba xa sonwabe for a period of time nonkosikazi okanye nepartner yakho izawufika imoment yokuba sikhe singavani. Funeka uyazi loo nto. So naxa ifika laa moment ungothuki uyazi uba akufike laa moment because soyazi uyifundile le nto wayibona into yoba le nto inezi-stages, le nto ineesizini. So yona nto ibalulekileyo that you know ubudoda. Okokugqibela sizothandaza ndithe andifuni libazise. You learn, you know, lastly you accept. Uyamkela le ndawo ungene kuyo, uyamkela. Uba ungene ebudodeni ufunde ubazi ubamkele ubudoda bakho. Singadibani nawe usilwa nobudoda bakho ngoku sikwenze indoda sifumanise into yobana hey lo mntu sifanele samenza le nto akayamkelanga le nto besimenza yona. Nokuba umntu ungena ebufazini
afake ubufazi naxetshisane athiywe agalelwe inyongo entloko kanti lo mntu uzathi ngosezenziwe zonke ezo zinto ufumanise uba lo mntu akayamkelanga le nto ayenziweyo. So you must accept le ndawo ubekwe kuyo. Xa wenze ezo zinto zontathu ufundile, wathi wawugqiba ufunda wazi, wathi wawugqiba ukwazi wayamkela. Iza kuxelela ke ngoku le nto yokwamkela into yokuba akho kubuya mva. Uyindoda ngoku, akukho kubuya mva, uzawuba yindoda ngokuthi uyofa, awuzuphinde ube yenye into. Yile nto xa uyamkele nasemtshatweni, uba ukutshatile wawamkela umtshato, uyayazi into yobana there's no turning back. Come what may, ndikule nto ndizawufela kule nto. Ingxaki esifanayo ngabantu abaye bathi befakwe entweni bangayamkeli. Ufuna utsiba, ufuna utsiba ngoselapha kuyo. So zezo zinto mntana wam, nyanam, eziza kunceda ebomini okokuba kwinto yonke eyenzayo uyifunde into kuqala. Noba yintoni, noba uxelelwa ngantoni, sungxama ufuna utsibileka, qala umamele uyifunde into kuqala. Okwesibini, fikelela kwi-learning curve yokuba into nganye uthi wawugqiba uyifunda uyazi, wawugqiba ukuyazi uyi-accept. That's what Job did. Kwiingxaki zobomi bakhe uJob wayehlelwa zizo, wafunda ukuba uThixo kwezi ngxaki usebenza njani. Then umva ehlele elithuthwini kwiifilosofers ezimngqongileyo, kanti uJob kukho into ayirealizileyo, the level of knowing. Wathi ngokahlele elithuthwini abantu bemngqongile besazi ii-conditions zabo zi-right, kanti abazi. Because uJob othi ehlele elithuthwini wathi ndiyazi ukuba umhlalweni wam uhleli, because ufikelele kwi-stage of knowing. Anshumayeli ndivula itheko, Thixo makanisikelele ngoku kude kube nginaphakade. Amen. Masihlobele intloko sithandayo. Wena Nkosi ubungithixo izolo, wangithixo namhlanje, nguwe nangomso uyawuhlala inguwe kude kube nginaphakade. Nangu umzi welikhaya Nkosi, unike elithuba lokuba ngale mina namhlanje nge-16 kaDisemba 2022 but abantu belikhaya, izihlobo naye wonke umuntu olapha, emveni kwesililo eside, emveni kwentlungu engenawuze ingcibeke ngoku, emveni kwenyembezi ezingapheliyo, emveni Thixo kokukrazuka kwenhliziyo katata uMagxunyana nomama uMagxunyana nekhaya, emveni kwazo zonke ezo zinto namhlanje nge-16 kaDisemba 2022 unikezele elithuba lokuba zilityalwe Nkosi izinto ezigqithileyo. Kodwa sithi embrace this day, singonela Inkosi kuyi-embrace le mini, but siyi-maximize to the level yokuba ithi ngoku iyi-24 hours it's maxima ibe ngathi Nkosi inyanga yonke lo mhla we-16 kaDisemba, kuba usinika ithuba lokuba ngawo lo mhla Nkosi sibe sifumene ithuba lokuba sivuye nawe Nkosi. Sikelela ke Nkosi program director, sikelela Nkosi bonke abantu abazawuba zizithethi apha, sikelela Nkosi naye wonke umuntu olapha, sikelela Nkosi abantu abasezayo apha, bakhusele ezindleleni bazofika bephephile kweli khaya. Sikelela Nkosi abantu abaza konwaba apha, sikelela Nkosi abantu abazawuba semqheleni luvuyo belapha, sikelela Nkosi abantu abazawujika ebusuku bengayiboni kakuhle indlela, basikelele ngoku Nkosi, ukuze Thixo namandla onke ingathi mina ibintle njengale yoniwe zizinto zokugqibela. Sikelele Nkosi bayofika bonke, let everybody Nkosi olapha athi arrive safely kwi-destination. Sithembile Nkosi, siyazi okokuba unguThixo onamandla okusithwala xa wethu amandla
sele engekho unguThixo wokuba sithi thina Nkosi sala sisinqamile wena usuku ungasinqami. Sicela konke nguYesu Kristu Nkosi yethu. Dumisani uYehova igama lika Yehova malithunyiswe udumisane kwawe usena kuye unyana nakuye Uthe ethetha ngale ndawo yokuba yena unguwaselokishini. Andimbuze enye into wakhe wayithetha kwenye indawo sikwenye indawo. Ngabantu baselokishini. Iqonde yabona abantu baselokishini bayingxaki. Abantu baselokishini kodwa benzela imbeleko umntana. Bafuna ibhokhwe abayifumani. Abantu baselokishini. Uthi zange basisokolise bavele baye esilaheni bayothenga inhloko ebhokhwe. Bayithatha le nhloko ebhokhwe bafika phambi komfaka komntana naku uhleli phayana bayithatha inhloko ebhokhwe bayifaka apha phakathi kwamathanga. Enansi. Nansi ibhokhwe yakho. Awuvelanga umva ukho. Ibhokhwe yonke lapha abantu bayayibona uba yibhokhwe le. Nansi ibhokhwe yakho. Zithi ke ngale bhokhwe. Khula mntanam. Ngoba egqibile ubuyumva kodwa lumntana. Bayiqonda bayabona abantu baselokishini. Anabadlema. Amalandi ke nasi ground rules. Sizawuqalisa ngoku umcimbi wonke sowuvuliwe nasi ground rules. Sikule ndawo. Sikho lokishini. Asikho lalini. Sikule ndawo. Masenze kanje. Ufa umuntu ongutata uyasivi ngoba ukhalela uyobethu number 1. Angahambi apha kwesi strato abona umuntu oyayo kuwo oko yonke le ndawo sevana ne into ongutata ndithetha ngomuntu ongutata. Singayenzi lonto leyo ngoba singabona kusiza ured guard. Lokho kasikhalele ured guard ukuba angazo simosha apha. Ngenxa yokuba thina simoshile. Yoqala leyo ontata bayihloniphe esistrato kangangoko. Okwesibini nokufaka kwethu xa sifakayo apha sesinike iallowance kwimoto zalapha esihlaleni ukuthi sikwazi ugqitha. Sibambile ne? Then enye zi-toilet ezi nazi utata nomama akweza toilet ukwenza ke lento endigqiba ithetha xa ujikela kwecala ngapha apha ngemva phangakulanja ikhoyo pha kune-toilet ekhoyo pha. Siyacela ke into yoba lazi toilet isetyenziswe nayo silikhaya. Isetyenziswe la toilet silikhaya sithi abantu bangasokoli ukwenza loo nto. Okokugqibela otata xa efuna unyusa idini noko angavele alinyuse nje naphi idini lakhe. Utata xa efuna unyusa idini ajikele kwelaa cala ayoma phayana ababanyusi bedini phaa. Idini liyanyuswa phaa kulaa kona. Indawo erayithi leyakho. Awunyuseli nje napho indawo sikuyo idini. Siyibambile mos le nto ndiyithethayo. Yes, singamoshanini ke kuloo nto. Sisicelo esilapha ekhaya eso ukuthi basibambe loo nto enye nenye nenye umntu akhululeke ayenze.
uba ikhona enye into ekhoyo efuneke singayenzi ikhaya lizamane lisiza kum lizondixelela ukuthi ikhaya akwenziwa kanje apha kwenziwa kanje apha kwenziwa kanje naba sichitheke sibize ozawusinika utata ozawusamkela apha ekhaya. Kaloku angeke sikwazi uthetha nokutya nothini unezimunyu ezilapha phambi kwethu namandla sikwazi nosela kungekabikho lizwi elithi namkelekile. Masibize ke utata umcimbi aze ngaphambili azosinika loo mazwi uba mhlawumbi uyasamkela apha ekhaya okanye akasamkeli. Sibone ke ngelo xesha masimphakamiseni ke asondele. Siphumile ecaweni. Yes. Siphumile ecaweni ngoku ne? Siphumile ecaweni. Xa simbizayo ke kaloku uDokwala uyazalwa. uDokwala uyazalwa. Ukuba ikhona abantu benimba. Mabese. Abantu benimba ndithetha oomama ke. Omama. Babekho mama bophakamisa umuntu ozawusamkelela zayigqithisa iwelise ngapha ithule kuthi abazali bomntwana iikholiksi zabo iikholiksi zomntwana ezingaye namhlanje iindwendwe zethu zonke ezikule ndawo ngelihle igama lenkosi Mvuleni. Lo umileyo apha ngumbulelo kaMcimbi uthangisa nguSigoma nguZulu umhlathana kulali esithokozini lapho ke umama notata bamilisele khona ndilapha for ukuzokwenza ntweni futhi ayisiweki noba seyidlulile futhi ngenxa yezinto ebesezizinile. Ndimbulele ukuba umrevo oye wasizela ngokuthandaza omnandi futhi nangamazwi enkuthazo wokuba masiphathane njani. Futhi ke ndicinga uba sivile no-program director ukuba siyalele njani ukuba masenze ntoni singenzi ntoni. Ngaloo mazwi silikhaya lasemangweni namamfene sithi siyanamkela abantu bakuthi ngokuza sigqume umhlane khululani ibhatyi nizixhome kusekhaya nalapho ningoyiki futhi nonwabe nenzeni iqhela ukwenza ngesidima nangesithozelo ke kodwa